Li no ces hmo no kuv yuav los tau ib qho suab me ntsis hais txog tus kab mob ntawm no yom. Ces muaj xws li muaj ib tug tij laug na nws tau tso ib qho los rau hauv Facebook los ces kuv mus saib ces kuv pom na nws hais li no na, txom nyem hais li no na, raws li nws hais na. Hnub no kuv tiv cov xov xwm no coj los hais rau peb sawv daws tau paub hais tias ntshe yuav lom zem rau peb cov Amelikas na thiab yuav lom zem rau nej cov Hmoob Nplog heev. Mas cov xov xwm no yog ib co xov xwm tawm tshiab tshiab tsis tau muaj leej twg pom dua na. Nej sawv daws mloog nej thiaj li paub tias kuv yuav hais cov xov xwm dab tsi. Nyob zoo na, hmo no Nceb Ntxwm zoo siab Nceb Ntxwm rov qab los tawm ib qho suab me ntsis hais txog cov teeb meem uas tus kab mob corona uas tam sim no nws nrov tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tam sim no nws muaj me ntsis teeb meem txog rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus los nyob rau sab tim Amelikas los yog cov neeg nyob sab txawv teb chaws yom, lawv muaj me ntsis teeb meem lawm no ces kuv xav los tau ib qho suab xws li muaj ib tug tij laug nws tau tso ib qho tawm, tsis paub tias nws tso rau hauv YouTube los tso rau qhov twg, tiam sis kuv muab cov phooj ywg los muab share tuaj rau kuv ces nws yog tom Facebook na ces xws li nws zoo li qhov tam sim no na. Nyob rau lub teb chaws Amelikas no no nej txhob tu tu siab. Nyob rau lub teb chaws no luag ib txwm nyob luag txawj nrhiav noj nrhiav haus na. Tab sis peb nyob peb ib lub teb chaws, peb tuaj nyob rau lub teb chaws no xwb es yog peb tsis tau zaub tau mov noj peb yuav mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau qhov twg? Tsis muaj xyoob muaj ntoo, tsis muaj pob tsawb liab rau peb mus nrhiav noj nrhiav haus lawm ces peb tuag tshaib na. Cov laus laus yog kuj tsis luaj twg tab sis cov me nyuam na, muaj li ib ob xyoos ob peb xyoos ntawd lawv tsis paub tab, tsis muaj mov rau lawv noj ces lawv quaj caum yus nrhiav yus xwb, es yuav ua li cas? Mas yog no kuv hais rau nej hais tias kav liam. Ces nws zoo li no na, tam sim no ces qhov ntawm no nej puas paub tias nws yog dab tsi? Qhov no yog Nceb Ntxwm, Nceb Ntxwm txom nyem xwb no, tiam sis Nceb Ntxwm muaj lub siab dawb paug thiab xav tias yog tseem muaj nyob hoom ya los yog tseem muaj nkauj khiav, ces Nceb Ntxwm txaus siab yuav xa me ntsis mov mus rau cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus los nyob sab tim ub. Es yog leej twg ho txom nyem lawm los hu rau Nceb Ntxwm tau na, Nceb Ntxwm txaus siab xa. Nceb Ntxwm yog ib tug neeg txom txom nyem nyob lub tsev phem phem me me aiv, noj los nyob ntawd pw los nyob ntawd, ho nws me me aiv xwb tiam sis Nceb Ntxwm lub siab kuj loj kuj dav thiab yom. Ces raws li kuv los saib pom qhov clip video no ces kuv kuj hlub txog cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau sab tim ub na. Tsis yog hais tias kuv los ua li no es kuv los ua kom txhua leej txhua tus qhuas kuv yom, tiam sis kuv kuj yog ib tug neeg muaj dej siab txhawb rau lwm tus sab tod thiab. Txawm kuv txom txom nyem hais txog nyiaj txiag ces kuv tsis muaj na, tiam sis hais txog dej siab xwb kuv muaj, mov noj xwb kuv muaj. Yog hais tias txhua txhua tus phooj ywg tseem nyob qhov twg li, yog hais tias cov phooj ywg nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas no yog leej twg ho hlub tshua txog cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab ub los yog nej ho muaj kwv tij neej tsa txheeb ze nej kuj ho yuav xa mus rau lawv los nej kuj yeej meem xa, yog nej kuj tsis muaj no los xa tus txaus siab li cas los xa tuaj rau ntawm kuv no tau na. Qhov no yog kuv hnab txhuv na, kuv hnab txhuv uas kuv npaj tos, yog hais tias kuv muaj cov phooj ywg es lawv ho toob kas xav tau mov noj es yog tseem muaj nyob hoom dhau los yog hais tias tseem muaj nkauj khiav es xav tau mov noj ces hu los rau Nceb Ntxwm na. Nceb Ntxwm tus Facebook sau hais tias Nplooj Siab Khaub Hlab no ces nws yeej tsis nyab vaj li no ces qhov tom vaj no ces nws mam nyab vaj ces vaj no rau tod xwb na. Ces yog hais tias leej twg ho xav tau kev pab dab tsi no los hu rau Nceb Ntxwm tau. Nceb Ntxwm yog ib tug neeg txom txom nyem tab sis dej siab Nceb Ntxwm muaj. Xws li cov, kuv xav hais rau cov uas xws li cov Hmoob Meskas lawv pab pab yom, xws li tus niam thiab txiv. Xws li ntawm no ces kuv yuav nqua hu tag nrho rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tus loj tus me, tus ruam mus txog rau tus ntse nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no yog yav tag los no mas yeej pom tias cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau sab ub no lawv yeej tau pab ntau tsav ntau yam los rau peb cov neeg txom nyem xws li niam txiv tuag tseg me nyuam ua ntsuag los lawv yeej pab, cov uas niam tuag tshuav txiv los lawv yeej pab, cov uas txiv tuag tshuav niam los lawv yeej pab, cov uas niam txiv sib nrauj sib tso tag muab tus me nyuam tso nyob ua dog dig los yeej pom lawv yeej pab los lawm thiab tsis tag li ntawd los Cov uas no tseem ceeb tshaj nws yog cov muaj kwv muaj tij es lawv mus nyob rau sab ub lawm na, mas cov no lawv yeej pab ntau tshaj plaws li. Tam sim no tsim nyog peb sawv daws yuav tsum koom siab, nws yog peb tsev neeg Hmoob. Txhob hais tias yog koj xeem thiab kuv xeem, qhov no nws yog peb yog ib tse Hmoob xwb. Kuv xav thov kom sawv daws tawm los tawm suab ib yam nkaus li kuv tawm suab no yom, es xav kom sawv daws sib npaj thiab seb ho puas muaj yam uas pab tau los yog xa tau ces peb kuj ho yuav xa me ntsis coj mus pab rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas tam sim no lawv tab tom raug kev txom nyem. Xws li muaj ib co mas lawv kuj npaj ua ntej, lawv kuj tsis txom nyem ua luaj twg, tiam sis ib co ces lawv kuj rau rau siab hauj lwm xwb, lawv kuj tsis nco qab los npaj txog ces no kuj ho tsis tau mov noj lawm thiab no yom. Ces lub sij hawm no ces kuj muaj cov txom nyem tag zog li no na. Ces Amelikas lawv ces lawv noj qhaub cij los noj lwm yam, noj mij noj ub noj no noj tau na, tiam sis peb Hmoob noj tsis tau li ntawd na. Peb nyob lub teb chaws twg los peb yeej yuav noj mov xwb. Yog hais tias peb tsis noj mov ces peb yeej ua neeg nyuaj na. Ces kuv xav nqua hu tag nrho rau no cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov viv cov ncaus, cov nyab cov nus, phauj yawg laus txhua leej txhua tus kom sawv daws ho npaj siab thiab es peb ho sib koom tes, peb ho sib pab seb puas muaj txoj hau kev tawm es peb yuav tawm me ntsis txhuv xa mus rau cov niam txiv kwv tij neej tsa noj yom. Tseem ceeb tshaj plaws mas xws li cov uas yuav tsum tau pab mas xws li cov uas kuv pom xyoo tag los no muaj ib niam txiv lawv mus noj tob ntoo na yom, ces thaum kawg no niam thiab txiv thiab tsev neeg tuag tag nrho tshuav ib tug me nyuam me me. Tus ntawd los yeej yog Hmoob Amelikas lawv cawm, yeej yog cov Hmoob nyob sab tim ub lawv cawm tus me nyuam thiaj li dim na. Yeej yog lawv pab no tus me nyuam thiaj li tseem muaj txoj sia na mas xav kom txawm hais tias niam txiv tuag tag lawm tshuav tej kwv tej tij los kuj sawv daws kuj ho sib koom siab thiab es kuj ho muaj li cas tsis hais kom tau ntau ntau hnab tsaj li lauj, tiam sis yog peb coob coob raws li qhov uas peb pom lawv pab los rau peb ntawd los lawv yeej tsis yog hais tias koj muab kiag ib pob los yog tias kuv muab kiag ib thooj. Qhov ntawd nws yog hais tias koj muab ib qho, tus pem muab ib qho, tus tod muab ib qho ces kuj twb tau ntau lawm, ces xa los ces kuj twb tau ntau ntau lawm yom. Ces tam sim no peb yuav tsum muab, koj muaj ib taig los muab ib taig, koj muaj ib ntim los muab ib ntim, koj muaj ib txhais tes los muab ib txhais tes, koj muaj li cas los muab li ntawd los lawv yeej nqa tes ua tsaug na. Qhov no nws yog peb li dej siab uas peb hlub tshua txog peb cov Hmoob. Thiab xws li tus Pheej Thoj uas nws tiam sis nws nyob rau sab Xeev Khuam no na, nws dig muag lawm, tiam sis mas kuv yeej pom nws mus tso rau hauv nws tus YouTube hais tias hnub no mus lav cov nyiaj uas no yog Hmoob Amelikas xa coj los pab rau support no nws yog 1000 dollar na. Tam sim no txawm hais tias peb tsis muaj nyiaj pab rau lawv los xav thov kom nej cov uas yeej muaj lawv coob leej ntau tus yeej tau txhawb nqa nej lawm, nej yuav tsum pab me ntsis mov noj mus rau lawv noj thiab, vim tam sim no lawv kuj tau txais kev txom nyem ntau tsav ntau yam yom. Ho xws li tus tij laug no nws kuj muaj ib nqe lus hais tias xav kom tam sim no peb cov Hmoob Nplog yuav hnyo los yeej meem hnyo, yuav cem los yeej meem cem, yuav thuam los yeej meem thuam. No na. Tshaib tuaj nqhis, tsis muaj ntau hoob nab so quav so khib nyiab. Txhob tu siab na. Nej nyob rau lub teb chaws txom nyem, txawm lawv hais npaum li cas rau nej los yus tsis txaj muag os, vim yus nyob rau lub teb chaws txom nyem na. Tab sis yog nej cov nyob rau teb chaws txom nyem na thuam peb cov nyob rau lub teb chaws nplua nuj no zoo li niaj hnub nim no na, peb txaj muag rau nej heev na, kuv hais rau nej na. Tam sim no ces nej cov Hmoob Nplog ces dej hlob zoo do cav na, kav tsij yeej meem muab peb cov Hmoob Meskas no cem kom txaus. Cem kom txaus ntag, cem kom pov khawv ntag. Nej cov niag ntsej muag Hmoob Meskas no na, nim cem peb hais tias tsis muaj ntau hoob nab so quav, hnub no nej twb tsis muaj lawm thiab ne. Yog li no na, es nej nyob teb chaws vam meej na, nej twb tsis muaj ib lub mov noj lawm, nej tseem txom nyem tshaj peb lawm thiab. Kav tsij hais li no rau xwb los peb yeej tsis chim li na. Tso tshav plhuav ntag os. Hnub no peb tseem Nyog peb yuav hnyo lawv, thiab tsis tsim nyog peb yuav thuam lawv, tsis tsim nyog peb yuav cem lawv, vim lawv yog ib co neeg lawv txawj xav thiab lawv yog ib haiv neeg lawv mus nyob nrog haiv neeg txawj xav, lawv txawj xav thiab lawv yeej hlub peb cov Hmoob Nplog tshaj plaws li. Yog li kuv xav kom txhua leej txhua tus cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Nplog no los kom pom tej clip video no los kom tsis txhob hnyo lawv, tsis txhob thuam lawv, yuav tsum pab hlub lawv ib yam li qhov lawv pab hlub peb. Xws li cov uas lawv cov Hmoob Meskas no lawv yeej hlub peb cov Hmoob Nplog tshaj plaws li na, xws li cov nkauj nraug sib pus mus tuag los lawv yeej xa nyiaj los pab, cov uas sib pus mus tuag tsis tau rov qab los los lawv yeej tuaj yeem xa nyiaj coj los nta. Tiam sis no qhov no nws yog ib qho zoo tshaj plaws uas lawv yeej ua qauv zoo tshaj plaws rau peb cov Hmoob Nplog lawm kom peb yuav tsum tau ua qauv zoo thiab peb yuav tsum hlub lawv ib yam li qhov lawv hlub peb. Tsis tsim nyog peb yuav tsum nyo lawv, tsis tsim nyog peb yuav tsum cem lawv, tsis tsim nyog peb yuav tsum thuam lawv li no, peb yuav tsum nrhiav lub tswv yim hais tias seb ua li peb puas xa tau mov mus rau lawv noj. Nws thiaj yog ib qho zoo. Uas tom ntej no es Hmoob Meskas cov uas muaj ib txhia lawv kuj tsis txawj xav thiab os, muaj ib txhia lawv kuj sau ntawv los phem phem los rau yus tag zog thiab, tiam sis mas cov ntawd yog cov tsawg xwb, ho cov txawj xav yeej yog cov coob. Thov txim tau kuv hais li ntawd los vim tias muaj ib co lawv tau comment los rau kuv cov video hais tias kuv zaj video uas kuv daim teb raug hlawv lawm, lawv tseem comment los cem hais tias nyuam qhuav ntxim xwb. Peb cov Hmoob Nplog uas no tsab tsab ntse thiab khwv kaus lawv nyiaj noj ces nyuam qhuav ntxim xwb. Tiam sis kuv tsis tau khwv mus kaus leej twg li nyiaj noj na. Ces kuv thiaj hais raws li qhov uas lawv yeej tau comment los rau kuv cov video lawm ces kuv thiaj hais xwb, tiam sis nyaj yuav muaj ib tug phem los nyaj yuav muaj 10 tus zoo, vim Hmoob Meskas no lawv yeej yog ib co neeg txawj xav tshaj plaws, lawv los txog rau sab teb chaws no lawv yeej yog pab cov niam txiv kwv tij neej tsa txom nyem nyob sab teb chaws no coob tshaj plaws li lawm. Yog li ntawd ces kuv yeej tsuas hais rau tus uas yeej sau ntaub ntawv phem phem los rau kuv xwb, ho tus uas tsis tau sau ntaub sau ntawv los rau kuv, kuv kuj tsis hais na. Ces kuj muaj tus zoo tus phem yom, ces xav kom no tag nrho cov niam cov txiv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no los yog nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, los yog peb lub teb chaws Los Tsuas no mus rau lub teb chaws Nyab Laj yog ob lub teb chaws tseem txom txom nyem na, ces Hmoob cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv nyob rau sab tim ub lawv yeej pab ntau heev los lawm, ces lub sij hawm no lawv kuj ho tau txais kev txom nyem lawm, ces peb sawv daws yuav tsum koom siab, sib koom tes los nrhiav tswv yim hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj xa tau mov rov qab mus pab rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob sab tim ub yom. Ces yog hais tias leej twg ho tshuav qhov twg ho tsis nkag siab li cas no los hu rau Nceb Tswv tau no, Nceb Tswv twb qhia Nceb Tswv tus fev ua ntej li pag tas lawm na. Ho cov uas xws li cov uas nyob rau sab tim ub los yog hais tias leej twg ho xav tau kev pab dab tsi no los thiab yog tias tseem muaj nyob hoom dhau thiab tseem muaj nkoj khiav thiab no los yeej meem hu xov tooj los rau kuv, kuv txaus siab. Nyiaj txiag kuv tsis muaj na, tiam sis yog mov xwb kuv muaj kawg. Ces no hu los rau kuv, kuv mam li xa mov rau nej los tau ib yam nkaus li. Zoo siab txais tos nej 24 xuab moos na. Xws li cov uas nyob ib puag ncig ze ntawm kuv no, yog tias leej twg ho txaus siab, ho tias o no npaj tsis tau ces coj mus rau Nceb Ntswm pab xa mus no los yeej meem nqa tuaj rau kuv na, kuv mam li pab xa. Ho yog nej ho tias o nej mam li xa nej ees xwb no los yog nej ho muaj txheeb muaj ze, muaj phooj muaj ywg los yeej meem xa mus pab rau lawv ua txij ua ntsig qhov uas lawv yeej hlub peb. Thiab tsis tas li ntawd los kuv yeej hais kiag hais tias vim lawv nyob lub teb chaws vam meej na, ces tam sim no luag tej nom tswv los luag yeej kev cai nruj, ces no teeb meem me me xwb tiam sis luag muab txhua yam kaw tag ces thiaj tau txais txoj kev txom nyem. Ho peb cov Hmoob Nplog no mas nws nyob rau lub teb chaws txom txom nyem ces kev cai tsis tshua nruj pes tsawg. Peb lub teb chaws no los yeej tsis yog hais tias tsis muaj, yeej muaj lawm, nyob rau qee lub nroog lawv yeej muab kaw tag lawm, tiam sis peb kuj tseem nyob rau thaj tsam ntawm uas lawv tsis tau kaw. Yog li ntawd ces hais txog kam noj kev haus, mov noj, zaub noj tej ntawd los peb kuj ua los ntawm peb li peev xwm, peb kuj ho tsis tshua tau mus yuav nyob rau tab laj thiab, ces peb kuj tseem muaj noj thiab. Mov noj tej los peb yeej ua tau thawm niaj thawm xyoo coj los noj cia thawm niaj thawm xyoo. Ces yog hais tias leej twg ho tsis muaj li lawm es yog hais tias ho tseem muaj nkoj khiav, tseem muaj nkoj cua ya thiab tseem muaj nkoj dej khiav ces yeej meem hu los rau kuv es kuv txaus siab. Ntau ces tsis muaj tiam sis kuv txaus siab yuav xa li qhov kuv xa tau coj los pub rau cov niam txiv kwv tij neej tsa tam sim no tab tom raug kev txom nyem. Yog hais tias no kuv ua no tsis yog hais tias kuv yuav ua kom teb chaws qhuas kuv thiab tsis yog hais tias kuv yuav ua kom cov niam txiv pej xeem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas no lawv xa ib co tuaj rau kuv es kuv yuav muab coj los noj ua kuv li ntiag tug na, nws tsis yog li ntawd na. Kuv yog ib tug neeg siab zoo, yog leej twg tsis ntseeg los xa txhuv tuaj rau kuv los kuv mam li coj nws nrog kuv mus xa, tiam sis hais tias kuv puas noj los tsis noj thiab lub sij hawm kuv mus xa ntawd los kuv mam li phab nyab nyas thaij kom tau cov video kuv mus xa ntawd rau nej tib si kom nej thiaj paub hais tias kuv yog neeg dag los yog neeg tiag. Raws li kuv qhov clip video kuv mus ua, mus thaij lawv muab kuv cov teb hlawv tag los kuj muaj cov comment los cem cem hais tias Nceb Ntswm dag xwb, Nceb Ntswm tsuas yog ua movie kom cov neeg pab nyiaj rau Nceb Ntswm xwb no na. Tiam sis kuv twb tsis tau thov hais tias kuv yuav thov nej leej twg ib qho nyiaj, yog hais tias leej twg kuj ho hlub tshua txog Nceb Ntswm tus neeg txom nyem es kuj ua pab los Nceb Ntswm kuj nqa tes ua tsaug. Tiam sis thaum kuv tso kuv cov video ntawd los txog rau lub sij hawm tam sim no yeej tsis tau muaj leej twg pab ib qho nyiaj me me los li na, tsuas yog pab tus tij laug uas kuv hais tias tau muaj ib qho me me los rau kuv yuav zaub mus noj, coj kuv cov zog mus luag teb li ntawd nkaus xwb. Tus ntawd ces kuv yeej nco txiaj ntsig ntsoov, ho yog yuav kom kuv tso kuv qhov video ntawd muaj neeg pab los ces yeej tsis tau muaj li na, ces kuv yeej hais ncaj. Ces kuv thiaj li ho muab hais tau ntau me ntsis los los thov nej cov niam cov txiv sawv daws ho zam lub txim thiab. Kuv xav hais rau kuv cov phooj ywg nyob rau sab ub na, kuv muaj cov phooj ywg nyob rau sab ub coob coob tag zog li. Yog hais tias no leej twg xav tau kev pab dab tsi los yeej meem hais los, yog hais tias yam Nceb Ntswm ua tau Nceb Ntswm yuav ua pub rau nej. Vim hais tias Nceb Ntswm yog ib tug neeg nyiam ua zoo nkaus xwb, Nceb Ntswm mas nyiam ua qhov kom zoo, kom luag nyiam, kom luag ncawg, kom luag hwm li ntawd nkaus xwb na. Ces yog hais tias leej twg ho tau kev txom nyem yam twg es yog hais tias yam Nceb Ntswm tseem ua tau pab ces Nceb Ntswm ua. Tiam sis mas ntshe tib qho hais tias tsam tam sim no lub sij hawm no lawv muab kaw kev tag txhua txoj hau kev lawm es thaum nej xav kom kuv pab yam no no es kuv puas yuav pab tau thiab yog nej xav kom kuv ua qhov no rau nej no xyov kuv puas ua tau thiab vim tias lawv muab txoj kev kaw tag lawm. Thiab tsis tas li ntawd, tam sim no ces kuv muaj ib co tshuaj no yuav coj los qhia rau nej na. Xws li hnab no yog ib hnab tshuaj uas nws zoo cov neeg tso zis ntshav thiab nws muaj pob zeb nyob rau hauv lub zais zis thiab mob mob txeeb zig. Xws li koj mus ua liaj ua teb tshav kub kub koj nqhis dej koj haus dej txias ntau ntau ces nws mob mob plaws zis na, ces koj muab coj los rhaub haus ces nws zoo tshaj plaws li na. Kuv yog ib tug uas kho zoo los lawm vim hais tias tsob tshuaj no nws yog kuv lub xyoo tag los no thaum lub sij hawm hlais nplej na kuv tso zis ntshav liab ploog xwb na. Ces lawv thiaj coj kuv mus muab tsob tshuaj no thiab lawv coj kuv mus qhia kiag hais tias kom kuv coj los rhaub haus zoo heev, kuv them nqi na. Tam sim no ces ib pob li no ces nws yog 20 txhiab kij xwb na, ib pob no yog 20 txhiab kij xwb. Yog tias leej twg ho muaj mob xws li tso zis nyuaj nyuaj los yog hais tias mob plaws zis los yog hais tias mus kuaj hoo maum los hais tias muaj pob zeb nyob rau hauv lub zais zis los yog hais tias tso zis ntshav ces pob no zoo tshaj plaws na. Ces pob no kuv kho kiag kuv tus kheej zoo los lawm na, tsis yog tias kuv hnov lawv qho xwb na. Pob no ces kuv siv kiag los ntawm kuv tus kheej zoo tiag tiag lawm na, tau ib xyoos no lawm na kuv tsis tso zis ntshav lawm na. Kuv tso zis ntshav plaub zaug nkaus na ces kuv haus tsob tshuaj no na, kuv haus tsob tshuaj no tag ces kuv tsis tso zis ntshav lawm na. Yog xav qhia rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, yog hais tias leej twg ho muaj mob xws li no ho toob kas yuav no los hu rau kuv tau na. Ho xws li pob ntawm no na, pob no yog ib pob tshuaj uas cawm tau ntau leej tus neeg los lawm uas lawv tsis raug phais. Pob no yog ib pob tshuaj zoo mob hnyuv tws na. Pob no nws kuj tsis kim thiab, pob no yog 50 txhiab kij. Yog hais tias leej twg ho toob kas los kuj yeej meem tuaj yuav nqa coj mus khaws cia na. Pob no cawm tau ntau tus los lawm na, pob no kuv cawm kiag los ntawm kuv lub qhov muag los lawm na. Kuv muaj ib tug nyab nws yog Hmoob xeem Lis, nws muaj ib tug ntxhais hu ua Maiv Kub no, nws mob heev, nkawd mus pw hoo maum ces nws mom tias raug phais xwb no na. Ces kuv niam kuj hais tias kuv niam paub no na, ces kuv niam thiaj li los qhia kuv hais tias yog tus no no na. Ces kuv niam wb khawb tsis muaj na, lub sij hawm ntawd kuv nyob rau lub teb chaws tsis muaj kiag, muaj kiag tib tug es lawv coj nyuam qhuav tuaj kiag ib tug kaus txhij nkaus li no xwb na. Ces kuv niam wb mus thov lawv ces wb mus khawb, wb mus khawb ces lawv twb tsis kam tag na, lawv txaug tau ib sab luaj nkaus li no xwb na, coj los rhaub rau nws haus tag ces nws raws plab ib lwm tag ces nws lub plab zoo lawm na. Ces mus kuaj hoo maum ces nws mom hais tias ploj lawm, tsis raug phais lawm no na. Ces yeej pom kiag ntawm qhov muag tias yeej kho tau. Tsis yog tus ntawd xwb, yeej muaj coob tus uas kuv niam yeej kho tau los lawm es zaum ntawd yog zaum kuv niam qhia kiag rau kuv, kuv niam qhia kiag rau kuv hais tias nws zoo heev no na. Ces kuv niam tsuas muab qhia kuv hais tias seb yog tus twg es tsam kuv niam los laus lawm ces tsis muaj kuv niam ces kuv tsis tau siv lawm no ces kuv niam yeej qhia ces yog tus no na. Tam sim no kuv muab tau coj los ua tshuaj qhuav na, nws qhuav qhuav lawm na, ib pob li no nws yog 50,000 kij ua ob lauj kaub rhaub haus na, ho pob no ces tsuas yog ib lauj kaub xwb na. Thiab tsis tas li ntawd kuv kuj tseem muaj ib hauv tshuaj uas xws li cov neeg mob raum, zaum ua paj ntaub es mob raum los yog hais tias nws mus ua hauj lwm hnyav hnyav nws mob raum tej ntawd na, nws tsis yog raum muaj pob zeb, nws yog mob raum xab phob xwb na. Ntawd ces kuv tseem muaj ib co tshuaj uas nws tuaj yeem coj los kho tau tib si, yog hais tias cov ntawd ces nws yog ib co tshuaj uas yuav tsum tau siv kiag lub tshuaj coj los mus ua xwb. Yog li ntawd ces kuv muab coj los qhia tsis npaj tsis tau coj los qhia rau nej ntawm no thiab. Yog li ntawd ces yog leej twg ho muaj mob li ntawd no los hu rau kuv, cov ntawd nws, cov tshuaj kho raum ntawd nws tus nqi yuav ib nyuag kim zog, tiam sis yog kuv kho zoo lawm kuv mam li yuav nyiaj, yog kuv kho tsis zoo los kuv kuj tsis yuav nyiaj. Ces kuv lus muaj li no xwb na, thov ua tsaug. Thiab tsis tag li ntawd na, kuv xav hais rau kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus uas caum kuv na, tseem ceeb tshaj plaws nws muaj ib co yog cov Thaib yog cov coob tshaj plaws cov caum kuv na tam sim no lub sij hawm no na, tiam sis mas thov txim ntau thiab vim tias kuv hais tsis tau lus Nplog thiab lus Thaib pes tsawg ces kuv hais lus Hmoob xwb. Kuv muaj ib txoj khawv koob foob ntshav na, nws leej heev li. Txoj khawv koob ntawd tsis hais koj yuav nyob rau qhov twg, koj yuav nyob Amelikas, Fab Kis, Nyab Laj, Kaus Lim, Suav los yog qhov twg los xij. Yog hais tias thaum koj muaj teeb meem lawm es koj mus ua phom raug los yog riam raug los yog xyoob hlais, los yog hais tias koj mus ua lwm lwm yam raug los ntshav loj, koj mus hauv hoo maum los no kuj tsis ntxiv pes tsawg, nws tseem los los ntshav thiab xws li cov neeg tsob ntshav ntswg los yeej ib yam nkaus li na. Yog hais tias nej ho muaj teeb meem xws li kuv hais los no no ces nej hu los rau kuv tus Facebook puag ta kuv tau hais los ntawd, kuv yuav tuaj yeem pab tau nej. Kuv los yog ib tug poj niam xwb tiam sis kuv txawj ib txoj khawv koob no, kuv txoj khawv koob no yog kuv kawm los ntawm kuv txiv. Kuv txiv hais tias txoj khawv koob no nws lub chiv keeb tiag tos hais tias nws leej npaum li ntawd los vim yog khawv koob tsov. Thaum ub peb muaj ib tug yawg nws tau mus kawm, nws yog khawv koob tsov tswv xya, lub sij hawm thaum tsov tswv xya tseem tshwm sim ntawd ces peb muaj ib tug yawg nws tau mus txiav xyoob ces nws mus txog rau tom ib tsob xyoob ces nws hnov mob mob los ces nws thiaj mus nkaum rau sab qab xyoob nrad ces ua cas los no los ib tug tsov loj loj ces nws kwv tau ib tug npua teb los ces nws los txog ntawd ces no tus npua teb ntshav los los ces nws tus tsov ntawd nws yog ib tug maum tsov coj ob tug me nyuam no na ces nws yuav foob ntshav nqa ntshav mus rau no ob tug me nyuam noj ces nws muab foob tag ces nws foom ib lo lus tseg. Tej zaum nws yeej paub lawm hais tias muaj tus ntawd nyob ntawd, tej zaum hnov nws txoj khawv koob lawm los yog nws yuav toob kas coj los qhia los kuj tsis paub, tiam sis nws yuav siv lwm yam yees los ua xwb los kuj tsis paub no ces nws kuj hais tau ib lo lus tseg tias yog hais tias leej twg tau kawm tau hnov nws txoj khawv koob ntawd lawm es coj los siv mas kom muaj yeej thiab leej npaum nkaus li tswv xya no na. Ces tam sim no txoj khawv koob ntawd nws yog ib txoj khawv koob tswv xya, txawm tias koj yuav nyob deb thiab nyob ze los xij peem, koj yuav yog ua riam ua phom raug los ntshav los xij peem, koj ua dab tsi raug los ntshav los xij peem, cov tib neeg uas nws tsob tsob ntshav ntswg xwb los xij peem, tuaj yeem hu rau kuv, kuv tuaj yeem pab nej tau. Kuv mam li qhia rau nej hais tias yog hais tias rab riam raug ces kuv yog nyob deb lawm ces kuv yuav tsum foob rab riam xwb, ho yog phom raug ces kuv foob phom xwb, yog xyoob hlais ces kuv foob ntawm daim xyoob los yog yav xyoob xwb. Ho yog hais tias koj tsob ntshav ntswg ces kuv tsuas yuav koj lub npe thiab kuv yuav koj lub xeem thiab seb koj yog tus me nyuam thib dab tsi xwb, kuv tuaj yeem pab tau nej tag nrho. Yog li ntawd, kuv kuj tseem tshuav ntau yam thiab kuv yuav coj los qhia rau nej, tiam sis mas lub sij hawm no tsis txaus lawm ces lwm lub sij hawm kuv mam rov qab los hais qhia rau nej dua. Ua tsaug ntau.